Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq ukiut pingasut affarlu sulereerluni piareerpoq. Isumaliutissiisullu Naalakkersuisunut ullumi tunniunneqarpoq, tassani arfineq-marlunnik innersuussuteqarlutik. Angerlarsimaffeqanngitsut juulliararsiornissaat pillugu aammattaaq takusaqarumaarpugut. Juullernissaanut ullut 16-iinnanngornerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq ukiut pingasut affarlu sulereerluni naammassisimalerpoq. Isumaliutissiisullu inaarutaasoq ullumi saqqummiunneqarpoq. Isumaliutissiisut Naalakkersuisunut persuarsiornikkut ullumi tunniunneqarpoq. Ilaatigut qilaatersortoqarpoq. Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap suliani taamaalilluni naammassivaa. Isumalioqatigiissitami ilaasortat taarserarsimapput, 2014-imilu ilaasortat toqqarneqartut maanna ikittuinnaallutik. Taamaattoq suliat maanna naammassinerini innersuussutit piareersimalerpaat Naalakkersuisunullu tunniullugit. Ataguli innersuussutit arfineq-marluusut suuneri takulaariartigit. Siullertut Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanera uagut isitsinnik isigalugu. Matumani nunatsinni qangaanerusoq pisut oqaluttuarineqarnissaat siunertaralugu. Aappaattut innersuussutigineqarpoq oqaluttuarisaaneq aamma saammaateqatigiinneq pillugit ilisimasanik katersivik pilersinneqassasoq. Pingajuattut saammaateqatigiinnermut aningaasaateqarfeqalernissaa innersuussutigineqarpoq. Aningaasaateqarfiup ilaatigut katsorsaariaatinik ineriartortitsinissaq tapersersussavaa. Sisamaattut isumalioqatigiissitap innersuussutigaa naleqartitanik ataatsimoorussanik ineriartortitsiniarluni siunnerfimmik aamma iliuusissatut pilersaarummik ineriartortitsisoqassasoq. Ilaatigut ileqqorissaarnermik siunnersuisoqatigiinnik pilersitsisoqarnissaa tassunga ilaatinneqarluni. Isumalioqatigiissitap tallimaattut innersuussutigaa kalaallit oqaasiinik nukittorsaasoqassasoq. Arfernattut utoqqatsertitsinissamik kissaateqartoqarnissaa isumalioqatigiissitap innersuussutigaa. Matumani pinngitsaalisaallutik nuutitaasimasut aammalu misiliutaallutik Danmarkimut atuariartortinneqarsimasunut ilaatigut pineqarlutik. Kingullertullu annertuumik allannguisoqassatillugu sioqqutsisumik paasissutissiisarnissaq innersuussutigineqarpoq. Uani ilaatigut pineqarlutik pinngitsaaliilluni nuutitsisoqarsimatillugu paasissutissiinerit amigaateqartarnerat aamma soorlu inatsisitigut ataataqanngitsut sooq taama inatsiseqarneranik iluamik paasissutissinneqarsimannginnerat pineqarluni. Isumalioqatigiissitami siulittaasup tullia Dorthe Katrine Olsen tamassa. Tassa arfineq-marluk uani saqqummiuppakka. Tamarmik tikissanngilakka. Kisianni uani taavarsi utoqqatsertoqarnissaa innersuussutigigissi. Kikkunuku tassani utoqqatsertariaqartut? Tassani innuttaasunik naapitaqartarnitsinni nunattalu oqaluttuarisaanerani passunnerani innuttaasut arlaleriarlutik assigiinngitsutigut qaqittarpaat inuttut ingerlariaqqissagunik taava utoqqatserfigineqarnissamik pisariaqartitsisut. Tassani pineqarpoq nunatta iluani politikkikkut aalajangersaanermut tunngasut Naalakkersuisut ingerlateqqittariaqaraat misissortariaqaraallu inuiaqatigiinni annertuumik eqqartuisoqartillugu. Uani kikkut pineqarpat uagut imaluunniit angajoqqaagut? Tassa inuiaqatigiit ukiut 70-it, ukiut 80-it kingulliit iluanni annertoorujussuarmik innunnut toqqaannartumik tuttunik pisoqartarsimavoq. Tassanilu inuiaqatigiit ataatsimut utoqqaanerusut kinguaariillu ingerlaartut tassani pineqarput. Tassa kinguaariit aamma tassani pineqarput. Dorthe, kikkunnut kalaallit imaluunniit qallunaat uani utoqqatsissappat? Uani pineqarpoq nunatta iluani pissutsit. Tassa Qallunaat Nunaat suli anguneqanngilaq tassani aalajangereernikuugamik peqataaniaratik. Taamaammat nunatta iluani pissutsit taakkua qulaajarniarlugit qanoq iliuusissanik naalakkersuisut iliuuseqarnissaat innersuussutigaarput. Uani aamma oqaatigaarsi saammaateqatigiinnermut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqarnissaa. Uani katsorsaanissamik taakku pisariaqartitsisut tassani innersuussutigineqarlutik. Katsorsaanissaq sooq? Inuiaqatigiit siammasissorujorujussuupput. Aammalu toqqaannartumik innuttaasut, eqqorneqarsimasut, taakku inuttut ingerlariaqqinnissaminnut sakkussanik amigaateqarput. Taamaammallu inuit ingerlariaqqinnissaq, taavalu inuttut ineriartortuarnissaq anguneqassappat taava healing processi tassa inuiaqatigiit iluani saammaateqatigiinnissaq taanna ingerlaavartariaqarpoq inunnut taakkununnga eqqorneqarsimasunut iluaqutaaqqullugu. Dorthe Katrine Olsen uterfigeqqissavarsi. Isumalioraqatigiissitap aallartinnerminiit suliarisimasaat saqqummersittarsimasaallu takulaariartigit. Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq pilersinneqareerluni juulimi 2014-imi sulilluni aallartippoq. Taamani Naalakkersuisut siulittaasuata Aluukkut, tamassi tikilluaritsi. Aleqa Hammondip isumalioqatigiissitaq pilersippaa. 9,6 millioner koruuninillu ukioq manna tikillugu sulinissaminnut aningaasaliiffigineqarput. Sulinermi aallaaviusut ilagaat issuaaneq aallartippoq, inuiaqatigiinni ajornartorsiutit akerleriissutaasut kiisalu innuttaasut ataasiakkaat ulluinnarni unammisassaasa qulaajaaffigineqarnissaasa sulissutigineqarnerat issuaaneq naavoq. Isumalioqatigiissitaq aallartinneqarmat ilaasortaasimasoq suliassatik pillugit ilaatigut ima oqarpoq. Kisianni assigiinngitsutigut pilersaarutiliussaagut aggustusimi naapinnissatsinni inuiaqatigiit tamatta qanorluunniit eqqugaasimagutta qanorluunniit inissisimagaluaruttaluunniit pilersitassagut assigiinngitsut taakkua suleqatigiinnitsigut tamatta nunatsinni najugaqartut peqataaffigisassatsigut. Isumalioqatigiissitaq sulinermini innuttaasunik ataatsimiititsillunilu oqallitsitsisarpoq. Innuttaasullu eqqaamasalikkersaarutaat maannalu inuunerminni oqaluttuaat katersorneqarput. Innuttaasunik oqaloqatiginninnerit apersuinerillu aallaavigalugit naliliinerit misissueqqissaarnerillu aamma suliarineqarput. HS-analyse aqqutigalugu innuttaasut 900-ngajaat apeqqutinik kinaassutsimik oqaatsinik inunnillu isumaginninnermi unammilligassanik tunngassuteqartunik apersorneqarput. Taanna siorna juulimi saqqummersinneqarpoq. Angut 81-inik ukiuli ima issuarneqarpoq, issuaaneq. Ukiorpassuit matuma siorna soorlu qallunaat isumaqartartut kalaallit tamarmik sianiitsuusut. Taamaalillutik nikaginnillutik oqaluussisarput. Taamaalluni ataatsip nipituumik oqaluuppaanga paasisinnaanngissoralunga. Aammami paasisinnaanngilara. Nilliatigaluni oqalukkaluarmat suli paasisinnaanngilara. Qallunaatummi oqalukkami. Taassuma saniatigut eqiterititsinermut politikkimut tunngasoq juulimi aamma siorna saqqummersinneqarpoq. Tassani eqiterititsinerup nunatta nutarterneqarneranik imaqartoq nutarterinerullu innuttaasunut qanoq kinguneqarnera pillugu ersersinniarneqarpoq. Saqqummiussap pingajua ukioq manna januaarimi saqqummersinneqartoq sumi inunngorsimanermik misissueqqissaarneruvoq naliliinerullunilu. Dorthe Katrine Olsen, isumaliutissiissutit sumut qanoq kinguneqarnissaa naatsorsuutigaasiuk? Tassa neriuutigilluinnarparput Naalakkersuisut pimoorussillutik innersuussutigut suliariumaaraat. Tassani inuiaqatigiit tamatta iluaqutigisussaavarput siunissaq ajunnginnerusoq pitsaanerusorlu angussagutsigu. Tassaniipporlu oqaluttuarisaanerput nammineq isitsinnik allattariaqarparput aammalu inuttut kinaassuseqarluarluta avammut nunarsuarmioqataanitsinni tassa sakkussarput. Una ikilisimavusi, una 2014 aamma ilanngutassiami tassani oqaatigineqarpoq. Arlaatigut tamanna una isumalioqatigiissitap allanneqarnerani kinguneqarpa? Tassa Naalakkersuisuninngaanniit uagut toqqagaavugut atorfitta suliffittalu saniatigut uani suliami taama annertutigisumik naammassisaqartussatut. Naak ilaasortat ilaatigut allanngoraluartut suliat ingerlaannarput. Taavalu aamma taakku suli naammassinissaat malersortuarsimavagut, innersuussutissat sapinngisamik naapertuuttuutsinneqarnissaat angujumallugu. Dorthe Katrine Olsen, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq illillu. Maajip naanerani 2013-imi taamani nukappiaraq ataatsimik ukiulik tuapannguani quleriiaat arfernganit nakkarnikuunera pillugu sapaatip akunnerata siuliani Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit sanaartortuusoq Permagreen A/S 45.000 kroninik akiliassinneqarpoq. Inissiamilu piginnittuusimasoq Illuut A/S eqqartuussinermi pinngitsuutinneqarpoq. Nukappiaraq ataatsimik ukiulik nakkarnermini ikilingaatsiarpoq ajunaaranili. Aneerasaartarfiup illullu iigaata akornanniittoq akunneq 16,6 centimeteriusoq peqqutaalluni nukappiaraq nakkarpoq. Tamanna illuliornermi malittarisassanik unioqqutitsineruvoq. Nunattalu Eqqartuussisuuneqarfiata sanaartugassanik suliassinneqartartoq illuliortuusoq tamatumani pisuutillugu novembarip 30-ani eqqartuuppaa, unnerluussisuussaatitaasut tusagassiuutinut allapput. Nukappiaraq ilumut illup iigartaata aneerasaartarfiullu akornatigut nakkarsimanersoq sanaartortut apeqquserniarsarigaluarpaat. Angajoqqaajusulli aamma takunnittut nassuiaareersullu tamanna eqqartuussiviup aamma ilumuunnginnerarpaa. Takornariarpassuit nunatsinnut tikeraaraangamik eqqagassarpassuit tupaallaatigisaraat Visit Greenlandip misissuinerani erserpoq. Visit Greenlandip misissuinerani Greenland Mapping Projectimi takornariat 400 apersorneqarput. Eqqagassarpassuillu takornariarpassuit kingunarlussinnaaneraarpaat. Visit Greenlandip pisortariallagaa Lykke Geisler Jakob Boyle naapertorlugu unammillernartoq tamanna iliuuseqarfigisariaqartoq oqaatigaa. Piffissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu sunniuteqarsimasinnaanissaa ilimaginngilara. Piffissarli ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu qularinngilara kingunarlussinnaasoq. Kalaallit Nunaata Savalimmiut Islandillu isumaqatigiissutaat Danmarkimit atorunnaarsinneqarmat Savalimmiormiut nunanut allanut ministeriata tupaallaatigaa. Atorunnaarsitsinnerlu pillugu Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasut sup ersarissumik nassuiaasoqartariaqartoq oqaatigaa. Una isumaqatigiissut nunatta Savalimmiut Islandillu akornanni suleqatigiinnissamik imalik danskit nunanut allanut naalakkersuisoqarfiata atorunnaarsippaat. Tamannalu Savalimmiormiut nunanut allanut ministeriata ingasaassinerusoraa. Vi har gjort det her i mange, mange år, så. Ukiorpassuarni taamatut periaasaqarpugut, isumaqarpungalu ingasaassinngaatsiartoqartoq. Isumaqatigiissut aggustimi atsiorneqartoq nunatta Savalimmiut Islandillu suleqatigiinnerisa nukittorsarneqarnissaanik imaqarpoq. Aammali nunat taakku pingasut akornanni nunanut allanut politikki nukittorsarneqassasoq isumaqatigiissutaalluni. Isumaqatigiissulli danskit nunanut allanut ministereqarfiata akueriumanngilaa. Ministereqarfillu tunngavilersuilluni KNR-imut allappoq nunanut allanut politikki susassaqarfiummat Kalaallit Nunaannit Savalimmiuniillu suli tiguneqarsimanngitsoq tiguneqarsinnaanngitsorlu. Tamatumalu saniatigut isumaqatigiissuteqartoqannginnerani Danmarkimit atuarneqaqqaarsimasariaqaraluartoq nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiup KNR-imut aamma ilisimatitsissutigaa. Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup Folketingimullu ilaasortap danskit naalakkersuisuiniit atorunnaarsitsinermut tunngavilersuutit ersarinnerusariaqarsorai. I den her sag, så savner jeg, at den danske regering kommer med en mere Danskit naalakkersuisuisa isumaqatigiissummik atorunnaarsitsinermini pisortatigoornerusumik tunngavilersuuteqarnissat uani suliami amigaatigaara. Nunat avannarliit killiit ataatsimut isigalugu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarnerat Aaja Chemnitz Larsenip paasisinnaanerarpaa. Isumaqatigiissuteqarnermili najoqqutassat aamma pissusissamisut ingerlanneqarsimassasut pingaartillugu. Jeg synes jo, det er vigtigt, at når man indgår nogle aftaler, så er det selvfølgelig også nogle aftaler, Isumaqatigiissuteqartilluni isumaqatigiissutigineqartup atuutiinnarnissaa naatsorsuutigisariaqartoq isumaqarpunga. Uani isumaqatigiissuteqarnermi arlaatigut arajutsisaqarsimanissaq ernumanalaarsinnaavoq. Namminiilivinnissamut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen tamassa. Una atsioqatigiissutigineqartoq, atsioqatigiissutigineqannginnerini sooruna taamaalioqqusaanasi misissoqqaarsimanngilassi? Aallaqqaatigalugu nunat taakku pingasut, Savalimmiormiit Islandi, Kalaallit Nunaallu ukiorpaaluit suleqatigiinnerat ingerlareerpoq. Taamaattorli ukiuni kingullerni paasigaluttuinnarneqarpoq niuernikkut amerlasuutigut imminut iluaquserluta ingerlatsisinnaasugut. Taannalu ilaatigut nunani avannarluni killiit siunnersuisoqatigiiffik aalajangersaanermikkut naqissiserpaat annertusaavigineqartariaqartoq. Taanna tunngavigalugu maannakkut pisortatigoortumik atseeqatigiinneq ingerlannikuuarput imatut takutinniarlugu iliuusissatut annertusaanermik pilersaarutivut qanoq isikkoqarneri taamaasillugit sulissutigissagipput. Taamaattumik suliniutissat suliaruarput aamma malittarisassat malillugit. Kisianni tassa danskit naalakkersuisuninngaanniit ajorineqarpoq. Sooruna taanna misissoqqaarsimanngikkisi una atsioqatiginnginnerani? Aallaqqaatigalugu maannakkut qallunaat naalagaaffialu isumaqatiginngilagut uku ilumut unioqqutitsinerunersut imaluunniit unioqqutitsinerunnginnersut isumaqatigiissutit iluini. Tassa namminersorneq pillugu inatsit iluaniinnersoq aammalu pisinnaatitsissut iluaniinnersoq. Uagut nunatsinninngaanniit Savalimmiormiutulli isumaqarpugut taakku iluani sulilluta taamaattumik aamma unioqqutitsinata ingerlatsilluta. Tassaniipporlu paaseqatigiinniarneq ingerlattariaqagarput sumiippa killissaa. Kisianni taamaakkaluartoq oqartariaqarpugut nunatsinniit una suliniuteq ingerlaqqissoq aamma ingerlassallugu naatsorsuutigaarput taperserneqartillugu. Oqaatigaluarpat kisianni atiitiinnarnissaa naalakkersuisuninngaanniit qanoq pingaartitsigivisi, qanorlu ingerlariaqqissavisi? Tassa siunissami namminiilivikkiartornitta aqqutaani aamma pingaaruteqarpoq niuernikkut annertusaanissarput nuna sanilerisagut peqatigalugit ingerlatsisinnaanissaq, misissuiffigalugu ingerlaqatigissallugit. Taamaattumik suliniutit tassaniittut ingerlapparput aamma ingerlateqqissavarput nangillugit. Iluaqusersinnaavugut annertoorujussuarmik imminnut taperseqatigiinnitsigut. Taannalu iluaqutissartaa isigalugit nunatsinniit qisuariarluta aamma ingerlatitseqqissuugut. Suka K. Frederiksen, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Juullernissaanut ullut 16-iinnanngorput, una tusaalaariarlugu. Juullernissaanut ullut 16-iinnanngorput qularnanngitsumillu angerlarsimaffinni juullernissaanut piareersartoqalereersimassaaq. Angerlarsimaffinniinnaanngitsoq aammali angerlarsimaffeqanngitsunut juullisiortitsinissamut pilersaarusiortoqaleruttorpoq. Sumut qiviaraanni juullerpalaannguaq. Kisimeeqqunannginnermik. Nuummilu angerlarsimaffeqanngitsut kisimiittullu juullisiortikkumallugit nammineq kajumissutiminnik suleqataasartut angerlarsimaffeqanngitsut kisimiittullu juullisioqatigiinnissaannik aaqqissuussipput. Tassa inituneerummat. Maanilu. Inuit 100 sinnerlugit inoqarsinnaammat taqqamaniinniarput. Tassa Atuarfik Samuel Klaarsmithimi angerlarsimaffeqanngitsut kisimiittullu juullisioqatigiissapput. Tassa juullerpalaartitsiniarpugut ulloqeqqanut aallartippat, nereqatigiinnermik aallartissapput. Angerlarsimaffeqanngitsunik juullisiortitsinerit aqqaneq-aappassaannik ukioq manna aaqqissuunneqassaaq. Nukaararlu aallaqqaataaniilli kajumissutsiminnik suleqataavoq. Misigisimanarami ikiugassat ikiorusunnartut. Ingammik ukiukkut taarsiffianni juullip nalaani kisimiillutik kisimeeqqunannginnermik. Sømandshjemimi 80-inut inissaqartumi juullisioqatigiinnissaq pilersaarutaasimagaluarpoq. Aaqqissuussarlu angerlarsimaffeqanngitsuniit kisimiittuniillu tigulluarneqarsimammat 100 sinnerlugit juullisioqataaniarlutik nalunaarsimapput aatsaat taama amerlatigalutik. Taamaattumik inimut anginerusumut tassa Askimi juullisioqatigiissapput. Nerisassarpassuillu isumaginissaqarput. Pisiffimmi pisiarineqassapput aamma taakku akikilliliisaramik. Taava takakku isumaginiarpaat Café Mikkimut tunniukkiartussallugit taqqakkut igasussaammata. Portugarsiassaqassapput ilaama soorunalimi. Aap. Juullimilu ileqqut ilaat tassa tunissutissat aamma puigorneqanngillat. Tassa kavajit oqortut, qarlippaat, støvlillu. Ja, oqortut. Tassa ukiuunerani atorfissaqartittarmatsigit tamakkuunerusarput. Oqortussat. Juullisioqatigiissitsineq angerlarsimaffeqanngitsunut kissalaamik tunisisarpoq. Minnerunngitsumillu kajumissutiminnik suleqataasunut aamma. Qujamasunnartarput taakku sinnerlugit aamma uagutsinnut nuannersumik takutitsigaangata taamatut eqqissivigaangata aamma eqqissinarluni nuannertuaannarpoq. Ullut 16-it qaangiuppata juullissaaq uagulli ullut pingasut qaangiuppata tassa ataasinngorpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi akunnerlu naalluarisiuk.